Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде Дагестан Республиканың Национальный музейінің «Хыр пастығ Каспий» аттығ кӧзідии тимнел парған. Анда оңдай пирген пӱӱл пістің хазнада чарлалған аймах чоннарның культура ис-пайының чылы паза пылтыр Хакасияда ирткен тиксі Россиядағы музейлер ассамблеязында иділген чӧптезіг. Кӧзідігні пайрамни азарында араласханнар Ӧӧркі Чӧптің кнезі паза аймах министерстволар. Владимир Штыгашев позының чооғында Дагестан чонын тың махтаан. Оларның устаныста турған паза саблығ кізілерінең чағын таныс поларға киліскен тіп чарытхан. Пу кӱн ыраххы аалҷылар Хакасияның ӱлгӱ кізізін аарлап, постарының национальный кип-азаан сыйлап пиргеннер. Тағлығ чирдең килген чон позының теелбегінең таныстырған. Анда оларның чапчаң оңдайы паза ізіг ханы кӧрінче. Каспий тағлары хыриндағы чонның чуртазы хаҷан пуруннаң пасхазына чапсых пілдірҷең. Пу чол Іскеркі Европанаң Азияны піріктірген. Мында гуннар, хазарлар, скифтер паза даа пасхалары чуртаҷаңнар. Полған ла орындағы чонның культуразынзар позының кибірлерін паза хоос оңдайларын кир турған. Сидік тархын чолын иртіп, Дагестан чоны позының хаталбас омазын, тілін паза пос оңдайлығ культуразын хайраллап халған. Дагестандағы национальный музей аны кӧдірерге улуғ тоғыс апарча. Мында Дагестанның улуғ кӧзідіг ӱчӱн 200 ле азыра экспонат ағылды. Оларның чарир кӧр поларға аймах пасха чоннардаң, піс пілчебіс, анда 33 чон алынча тіпче: кумыктар, ногайлар, цестер, даргинецтер, пасхалары даа. И оларның ис-пайлары улуғ пай, ол хас-хаҷанох чоннар чуртааннар Дагестанда. «Хыр састығ Каспий» кӧзідігде хол узынаң толдырылған тоғыстарның аймағы сығарылғаннар. Ол санда кибістер, ипчі кізінің чазанҷаң ниме-ноолары, керамика паза ағаснаң таста киртілген тоғыстар. Тағ чонының культуразында хоос узаныстың аймах кӧрімнеріне чапсирға чарир. Киистең, теердең пасха, мында той палғастаң, бронзадаң, чиистең иділген тоғыстар паза пос иткен тиріглер пар. Пу чонның тӧлдең тӧлге пиріліп одырчатхан культуразы полча. Орыстың тізе геометрический орнамент. Оларның мында, оларның ковёрларда идӧк ниме. Пысхан орнаменттері хайдағ-да пӧзік иділіг качествозы нимедең, войлоктаң. Паза оларның орнаменттер полча тойға. Анаң чииттерге, наа семьяға сыхчаң. Паза оларның тігі чирзер парчатхан, сын чирзер кізілернің, оларның тоже пасха орнамент чылы. Оларның мында кибір. Дагестандағы музей 1923 чылда тӧстелген. Аның 39 пӧлік пар. Иргі ниме-ноолар саны 180 муңа читче. «Хыр пастығ Каспий» кӧзідіг улуғ кӧдірілісті ирткен. Мында кӧглер чайылғаннар паза кӱрлестіг теелбектер салылған. Хакасиядағы дагестаннар пос чирінең килген кізілернең уғаа ӧӧрчіліг чоох алыс турғаннар. Пу кӧзідіг 10 июньға теере тоғынар. Антонина Домочакова, Игорь Брюханов, хабарларға.